bosor romwi, kwbangma bosor romwi chini Maharaja chini Tripura haste diri chini Bubagra chini phai sokpaiya. Bini bai belai hambai. Tini chini o je program chengjak mani ha, chini Maharaja Pradyot Kishore Bikram Manikya Bahadur tini achaimani din sal, tini joto jaga o sudui rwsmiya, chini Tripura hoite joto jaga o i sal din no tini no palilai tongo. Bini bai chwngbo tini Bogaktol panchayat just chwng suppose ekta chikonsa chwng kotor ya chikonsa, bini bagwi o je Maharaja ideology no twi chwng chini o je Bogaktol ADC village o chwngbo kisasa chikonsa chini Maharaja Bubagrani birthday program no twiwi orthat bini achaima sal no twiwi tini chwng just koi ekta gamsa chwng celebration khlainai. Bini bagwi chwng borok bisa kunu kisu khlai miya, hai phano ang je sajani muchungo borok rokno joto tini sudu chini rwsmiya, chwng ang je chini Tripura hastekni je chini tanghai Tiprasa borok rokno bo ang sani muchungjak, kok ekta kaisa kok kwcharnani muchungjak. Chwng sob somoi chini chagwi nungwi kunudin borok mwnwiso thik ase khai mano, phiyaba chini maya momota dik diya halai chwng chini Maharaja Bubagra kwbangma chini hastek diriga borokno chubachu orthat masa manna gena odre por khlai chwngno tahnai chwng nugo je bo support khlaimani orthat bo chubamani. Bini bai tini chwngbo chini o je Bogaktol ADC village chini chikonsa village dre phano chini panchayat phano kwbangma chwng randi dukni tongo orthat chini bura buri tongo sukya borokno chwng just chikonsa tini ri gamsa ni kisa borokno chwng yapharani bagwi tini celebration khlaini bagwi tini o je iro phailaijak. Bini bai kwbangma chini Tipra Mothani samung tangkra bodol adongrok tongo, chini ukulogo tongo, tei chini yaksaro tongo, tei chini bwskango tongo. Bini bagwi chwng sudu tini simi ya, chwng phainai generation to, orthat chini bwskang bosor bo omo hai khe chwng sob somoi chwng hamjakma, khairokma borokni bisingo chwng narwk khlai, bo sobse tei gam hwnwi ang uansugo.